Бүтө күнүнен күндө оголор, онна төрөппүттер. Добрый день, дорогие дети и родители. Сахалы саңарай үйренебиттен беребитен сагалыыбыт. Оны кытта мин Итачы Николай, онна мин эреллах көмөлөчүлөрүм Витя, онна Милана. сахабыт сирин көтөрдөрүн тустарынан кепсетибитен салгыы барабыт. Бүгүнгү берибит үйретер темата у көтөрдөрө водоплавающая дичь, подоран көтөрдөрө болотные птицы. Оголор, саңа тыллар үйретерге белемгитто? Белемит. Очутугар сагалыгын. Дети, вы готовы изучать новые слова? Готовы. Тогда давайте начнем. У көтөрдөрө водоплавающая дичь. У көтөрдөрө водоплавающая дичь. Халба широконоска. Халба широконоска. Мороду клоктун. Мороду клоктун. Чыркымай чирок. Чилкмай чилок. Моньогон шилохвост. Моньон шилохвост. Хас гусь. Хас гусь. Куба лебедь. Куба лебедь. Көгөн кряква. Көгөн кряква. Ханай хохлатая чернить. Ханай хохлатая чернить. Эренкус пиганка. Эренькус пеганка. Кугаскус оголь. Кугаскус огарь. Уюс касатка. Уюз касатка. Тыях свиясь. Тыях свиясь. Эмилле морянка. Эмиле Марьянка. Анды турпан. Анды турпан. Улун крахаль. Улун крохаль. У көтөрдөрө теманы үйрөтен битердибит. Билигин бадыран көтөрдөрө болотные птицы тема кире. Бадыран көтөрдөрө болотные птицы. Бадалан көтөрдөрө болотные птицы. Кыталык стерх. Кыталык стелх. Аңыр выпь. Аңыр выпь. Эхир цапля. Эхир цапля. Жиерең краншнеп. Жерень краншнеп. Үгүрө бекас. Үгүйі бекас. Барах туруктан. Барах трухтан. Туруя журавль. Туя журавль. Боғурғана пастушок. Бугурхана пастушок. Локут кулик. Локут кулик. Сахабыт сирин жикти кәрі көтөрдөрүн таптан, қарыстан. Кихи айылға ота боларын умнуман. Анығысқы береге Көрсөк кадери. Теперь к ним подошло Оля Капитан. Добрый день, дорогие дети и родители. Сегодня мы будем проходить как? Очень громко. Итэгым мен Николай, онна мен эреллах көмөлөчүлөрүм Ёлка. онна Гирлянда. Көрсөк кадери.